Men özüm şu tatlık durum yasaşını beklem yaxşı göretdim. İlgiri bir neçe xilini biletdim, lekin şunu qilib ayıldılam yeytdik. İlgiri bizniki yurtta bunda tatlık durum dükkanı fakat yoktu. Ulumu onda köp pul tapılmaslıqadan mı iş qilib ataydan bir beb yemeydi. Bu yıllarda tatlık durum yeydiğanlarımı günden günge köp yivatıdı. Şununla birleştirip tatlık durumlarınki təmimi barğan sıra yaxşılanıp ketip bardı. Mesela qaymaq tort, pechine, kıymalık pechine, ondan keyin purcaq demlik ay toqaşlar degende. Kenetkiler bularını yeyişke nayt amraq, lekin bularını setiliş üçün azaydan şəhər çekirib çıxışqa udul geldi. Şu vaqtda men tuyuqsuz bu bir yaxşı fursatken qoğu deb oylab şəhərga kirib tatlık durum yasaşını, tort yasaşını öğrenip çıktım. Mening açqan dukanım kentide birinci bulup açqan dukan hesaplanıptı. Hazır yemek içmek alaqdar tazılıq nazarati günden günge omurlaşıp ketişige asaslanıp hazır yemek içmekninki türlürümü onaydı köpürüp gidiyordu. Tatlık durumununki türlürümü günden günge köpüp gidip bardı. Men hazır bir taraftan ügengeç, bir taraftan işlep çıkarıp setip degende geliyordu. Garipçe, Çuçiye, Cunguçe, Supiye degendeklerini hazır hemmini bilme. Bizninki asallık minnetlerninki ənənevi bolğan pechini prəniklərninki təmini yaxşılaşını qat'i üzüldürüp qoymayma. Hem kişilerimi bularını nayt yaxşı gördü. Menin bir umaq kızım var, onunki xuy paylaları xuddi meni tatqan, mendek şoğ. Kenetkilerimi tatlık durumga nayt könüp gittiğiyle hazır. Şununla birleştirip tatlık durumlarınki xilimi nayt köpüp gidiyordu. Hazır kenetki kişiler heyt bayramladılar mı? Yapıla kalmasın belki adatlıkki vaxtlardımı menin dukanımga kelip elip gidip normal yevatıdı. Gördük ki. Menin ticaretim yaman emas, bunun keyin texmi yaxşı bolup ketişige işencim var.